Mi preguntanan ta dikon DOW mes no por handle RWZI, mirando ku obviamente e proseso di privatisashon aki a kousa hopi kostonan extra i tin hopi sospechonan i duda rònt di dje dikon esaki a wòrdu manehá. Pues un investigashon tambe ta na su lugá i nos a haya di komprondé ku e gobièrnu aki lo investigá kon esaki a tuma lugá, pasobra e tabata algu ku a lanta hopi sospecho den nos hendenan. Tambe e plaka, e 45 mion ku nan ta haya extra, pa lokual ta $20 nan di ID card. Nos ta kier sa ken ta manehando e plaka aki i kiko ta hasiendo kuné, mirando ku no ta mira avansenan den e plantanan aki. No solamente esei, pero nos a tuma nota tambe den komunidat ku e turistanan, normalmente e página di AWSS ta indiká ku turista mester paga e $20 nan aki un biaha so pa aña. Pero e sistema ku tin den lugá awor aki no ta rekonosé e numbernan di paspòrt, dus kada biaha ku un turista bin mas ku un biaha Aruba, nan lo mester bolbe paga esaki i kana un proseso largu i arduo ku AWSS pa por haya nan plaka bèk. Esaki ta algu ku ta un poko desmotivante, vooral mirando ku e sektor turístiko ta asina importante pa nos ekonomia. Nos tambe tin di puntra dikon no por haya e plaka komo bestemmingsbelasting i kon ta midi e impakto na komunidat i medio ambiente ku esakinan ta trese kuné. Si tin un plan di mantenshon un bes ku kaba di modernisá RWZI, kon esaki lo wòrdu indiká? I e preguntanan mas klave ta basá riba e rapòrt di CAFT, mirando ku CAFT a konstatá e desishonnan tumá pa gabinete anterior lo pone un preshon di kasi 200 mion èkstra riba finansanan di Aruba, kon gobièrnu lo atendé ku e gastonan èkstra aki? CAFT tambe a menshoná lokual ta e peliger di posibel bankarota di AWSS, dus tambe nos lo kier sa kon gobièrnu lo atendé ku e défisit di e fondonan si AWSS no logra yega na lokual ta nesesario pa por mantené e kompania.